الصلاة خير من النوم. الصلاة خير من النوم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Нилъ щвана лъабабилеб бутӀаялде. Лъабабилеб бутӀа буго реццарал тӀабигӀатал. Цин нилъеца бицан квешал тӀабигӀатазул, гъуздаса нилъ рикӀкӀалъизе. Гьанчи бицине буго лъикӀал тӀабигӀатазул. ТӀоцебесеб бетӀер гӀубудият. ГӀубудияталъул хӀакъикъат. Дуда лъай хӀакълъунго гӀубудият буго, щибго къуват гьечӀев мунго вукӀиналъе ва кинабго къуват-цӀоб ТӀадегӀанав Аллагьас дуе кьолеб букӀиналъе мукӀурлъи. Жиндирго лагълъи чувствовать гьабиха чиясда. Гьединго гьеб гӀубудият буго, дуда амру гьабураб жоялда тӀадчӀейги, мун жиндаса нахъ чӀвараб жоялдаса ватӀалъиги. Лагъасул кинабниги букӀине кколеб гӀамалха чиясул букӀин. ГӀубудияталъул хӀакъикъат баян гьабиялъулъ гӀалимзабазул рагӀаби батӀи-батӀиял рукӀаниги, гьел киналго цо магӀнаялъулъ рекъон руго. Гьебги ккола гӀубудият букӀин Аллагьасул бетӀергьанлъи бихьи. Щайгурелъул, лагълъиялъул сифатал бетӀергьанлъиялъул сифатазул гӀаксалда руго. БетӀергьанасе мустахӀикъал сифатазул гӀаксиял сифатал лагъасе рукӀуна. ТӀадегӀанав Аллагьасул сифатаздасан кинабго жоялда хӀалкӀвей бугелъул, лагъасул сифатаздасан букӀуна гӀажизлъи, кӀунгутӀиха, загӀифлъи. ТӀадегӀанав Аллагьасул сифатаздасан чӀухӀиги тӀадегӀанлъиги бугелъул, лагъасул сифатаздасан букӀуна гӀодовегӀанлъиги ракӀ бекиги. Гьадин рукӀуна цогидал сифаталги. Гьанже мун кантӀе, нижеца дуе бицина ТӀадегӀанав Аллагьасе лагъас гьабулеб лагълъи щиб жо кколебали, чӀахӀиял чагӀаз баян гьабурал рагӀаби. ГӀиса аварагас, гӀалайгьиссалам, абуна, гӀубудият абулеб жо дагӀба теги, балагьал раччиги, БетӀергьан Аллагь вокьиги бугоян. Зуннунил Мисрияс, къуддиса сирругьу, абуна, гӀубудият абулеб жо, гьеб буго мун щибаб хӀалалъулъ Аллагьасул лагълъун вукӀин, кинабниги хӀалалъулъ Аллагь дур БетӀергьан вугев гӀадин. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рагӀиялда рекъон, ТӀадегӀанав Аллагьасе кидаго жиндие мутӀигӀлъун вукӀунев лагъасдаса хирияв чи гьечӀоян. Сундулъги мутӀигӀлъи бихьизабулев чи. Цойги абуна, гьеб гӀубудият абулеб жо, жиндие лагълъи гьабизе тӀадав Аллагь гурого, жинцаго гьабураб тӀагӀат-гӀибадат бихьунгутӀи бугоян. Гьединго абун буго, гьеб гӀубудият ункъо жоялъулъ букӀуна. КъотӀаби тӀураялъулъ, кьураб рагӀи, тӀаде босараб щиб букӀанги хӀалтӀи гьеб тӀобаялъулъ, шаргӀалъул гӀорхъаби цӀуниялъулъ, бугелда разилъиялъулъ ва гьечӀелда сабру гьабиялъулъ. Гьаб ункъабго жо бугила гӀубудият. Гьаб буго нахъа чиясулъ букӀунила гьаб живго лагълъун вихьулеб сифат. ГӀубудияталъул гӀаламатал. Кинха нилъеда лъалеб нилъелъ гӀубудият бугищ гьечӀищали? Кинабниги жоялъе гӀаламат букӀунелъул, гӀубудияталъулги руго гӀаламатал. Гьездасан ккола жиндирго тадбиралде мугъчӀвайги тун, жинцаго гьабулебщинаб жоялде мугъчӀвайги тун, кинабго жо Аллагьасул къадаралдалъун лъугьунеб букӀин бихьи. Жеги лагъасе жиндирго ихтияр букӀине рекъоларо, ай, Аллагьас тӀаса бищаралда разилъун чӀезе ккола. Бицен буго, Адгьамил Ибрагьимица, къуддиса сирругьу, цо лагъ вичун восидал, гьесда гьикъун буго: «Дуца щиб кваналеб?» «Дуца кьураб тӀагӀам кваналин», – абун буго лагъас. «Дуца щиб жо гьабулебин?» – гьикъидал, лагъас абун буго: «Дуца малъараб гьабулилан». Цинги Ибрагьимица, къуддиса сирругьу, гьесда гьикъун буго: «Дуе бокьараб жо щиб бугеб?» – абун. Гьес жаваб гьабун буго: «Ханасе бокьараб жоялда аскӀоб лагъасе ихтияр кин букӀунеб?» – абун. Цинги Ибрагьимица жиндирго нафсалдехун хитӀаб гьабун абуна: «Ле, мискин, гьадал лагъ дуе гӀадин, мун Аллагьасе гӀумруялъул цо сагӀаталъгицин мутӀигӀлъичӀоян». Ай, сундулъго Аллагьасде цо жо тӀамун теха. Имам ГӀалиюл Хавасица, къуддиса сирругьу, жиндирго мурид ШагӀраниясе, къуддиса сирругьу, гьадинал рагӀабаздалъун насихӀат гьабуна. ТӀадегӀанав Аллагьас дуе кьолеб жоялдасан хӀажатаб къадарги кванай, гьелдаса цӀикӀкӀинеги гьабуге. Дуего хӀажалъулелдаса цӀикӀкӀараб жоги ТӀадегӀанав Аллагьас кьезе бихьизабурав чиясе кье. Дурго нафсалъул ишал тадбирал гьариялъулъ яхӀ бахъунги вукӀунге. Дудаго цо жо кӀолилаги амха. Дудего цо жо, Аллагьасдасан бихьалаха кинабго жо. Дуца Аллагьасда гьаре, дуе бищун лъикӀаб тадбиралдалъун дур ишал тӀуразареян. ШагӀранияс, къуддиса сирругьу, гьесда абуна, дица Аллагьасда хӀалалаб ризкъи кьеян гьарилищ абун. Гьариян абун, устарас гьадин малъана: «Я дир Аллагь, дуца дие хӀалалаб ризкъиялъулъ баракат лъе. Дуниял-ахираталда дунги къватӀив чӀвазавичӀого вахчун те, я хирияв, я сахаватав Аллагь», – абун. Гьадинаб дугӀа гьабейилан малъун буго. Цинги гьес абуна: «Мун цӀуне Аллагьас дур хӀалбихьулеб бакӀазда зигардиялдаса». Жиндирго амру Аллагьасе тӀамун тарав чиясе Аллагьас гӀелмуги гьелда рекъараб гӀамалги ризкъилъун кьола. Гьев ахир къадги гӀадамал нахърилълъунев имамлъунги лъугьуна. Аллагь кинабго жоялда хӀалкӀолев вугоян. ГӀубудияталъул гӀаламатаздасан буго рес гьечӀолъиялъулъ лагъасда мискинлъиялъул асар бихьунгутӀи. Цо мискинлъараб мехалъ, хьул къотӀунгутӀиха чиясул. Бокьараб мехалъ Аллагьасул рахъалдасан ризкъи бачӀине рес бугелъул. Гьединго рес буголъиялда аскӀоб бечелъиялъул асар бихьунгутӀи. Гьединго гӀемераб боцӀи-мал бугонаниги, гъобги бечелъилъун бихьунгутӀиха, бокьараб мехалъ Аллагьас нахъе босе рес бугеб жолъидал. Кинабниги хӀал гьесда аскӀоб бащад букӀине ккола, мискинав вукӀа, бечедав вукӀа, гъосда бихьизе ккола кинабниги жо Аллагьасдасан букӀин. Жиндирго нафсалъе къвакӀизабун, мухӀканаб хӀукмаби кквейги буго, цогидал гӀадамазе гӀатӀилъи гьабиги буго. Нилъер гӀаксалда букӀунеб гьадинха, нилъеего цо жо бигьа абула нилъеца. Щиб ккананиги, хӀатта бищун нилъеда тӀад лъураб как тананиги, щибниги къварилъи букӀунаро нилъее. Цогидасухъан цо гьитӀинаб жо кканахъа, гьеб мехалъ нилъеца гъосие къвакӀизабула. Гьелъул гӀаксалда букӀине кколела, нилъеего къвакӀизабизе ккола, гӀадамазе бигьа гьабизе ккола. Гьединго лаззаталде хӀалхьун гьеб тӀалаб гьабунгутӀи буго. ГӀалимзабаз абуна гьадин, жиндиего хъулухъчи тӀалаб гьавичӀебгӀан заманаялъ инсан лагълъун вукӀуна. Жиндиего хъулухъчи тӀалаб гьабураб мехалъ, гӀубудияталъул гӀорхъиялдаса гьев вортана, гьелъул адабги танаян. ГӀубудияталъул адабаздасан буго лагъ ункъо хӀалалъулъ зигардун хӀалхьи тӀагӀун лъугьунгутӀи. Гьале гьаб ункъо хӀалалъулъ чи зигардунгутӀи: вакъидал, ретӀине жо гьечӀого хутӀидал, мискинлъидал ва гӀодовегӀанлъидал. Гьединго Аллагьасул хӀукмабаздаса щибго нахъчӀвангутӀи буго, жинца нахъратилалъе щибго тунгутӀиги буго, Аллагь гуресда жиндирго хӀажат гьарунгутӀиги буго. Жеги абуна, мурид вуго ханасул гӀадаб гьайбатги, гӀодовегӀанав лагъасул гӀадаб хӀелиги бугев чи. Мурид вугила жиндихъ балагьараб мехалъ цоги чиясул цо гъосдехун адаб гьабизе, гъосдехун цо гьайбат бачӀунев гъодинав чиги вугила мурид, гьебго хӀалалъулъ мурид вугила кидаго Аллагьасде хӀелун живго гӀодовегӀан вихьулев чиги. Мурид муридлъун вукӀунаро киналниги гӀадамазул зарал баччун хадув гурого, гьел жиндир лагъзаллъун ругев Аллагь кӀодо гьавун. Лагъасул гӀелму цӀикӀкӀанагӀан, гьесул Аллагьасде хӀажалъиги кӀварги цӀикӀкӀуна. Цойги абуна, гӀибадаталдасан Аллагьасде гӀагарлъи гурого, ажру-кириялде дур къасд букӀунге. Щай абуни, жинде гӀагар гьавиялдалъун Аллагьас дуе цӀоб гьабуни, гьениб букӀуна кириги, гьелдаса тӀадегӀанабги. Щияб жоялъулъ кири тӀалаб гьабулев чи, гъосие цохӀоб кири щвелаха. ГӀарац кьуни хӀалтӀулев, кьечӀони хӀалтӀуларо лагъасда релълъунха. Гьанже гьабураб гӀамалалъулъ жиндирго кири бихьичӀогон, цохӀо Аллагьасде гӀагарлъи бихьанахъа, Аллагьас тӀадкъараб жо гьабуна, лъана. Гьагъадин Аллагьасе Аллагьас жиндего гӀагарги гьавун кириги кьолила, кириялдаса тӀадегӀанаб цоги жоги кьолила. Цинги Аллагьас дуе нигӀматал кьола, мун цогидазе нигӀмат кьолевлъун лъугьунедухъ. ХӀакълъунго, гӀубудият лагъасдаса батӀалъулареб гьесул сифат буго. Лагъзаллъидал нилъ киналго ругел, гьелцинги лагълъийила абураб сифат чиясдаса унарила. Аллагьасдаса тӀаса унареб сифатлъун рубубият бугеб гӀадин. Аллагьасул бетӀергьанлъиха. Жиндир гӀелму-гӀамалал цӀикӀкӀиналдалъун Аллагьасде хӀажалъиги, гӀадамаздаса живго гӀодовегӀанлъун вихьиги тӀаде цӀикӀкӀинчӀев чи гьалаглъарав чи вуго. Ай чиясул гӀелмуги гӀамалги цӀикӀкӀунаб буго, амма гъосул Аллагьасде хӀажалъиги, живго гӀодовегӀан вихьиги цӀикӀкӀуна гьечӀонахъа гӀелмуялда цадахъ, гъов чи вугила гьалаглъарав чи. Значит, гъосул гъоб гӀелмуялдасан, гӀамалалдасан гъов чиясе пайда щола гьечӀо. Гъов чи вугила гьалаглъарав чи. Жиндирго боцӀи-малалда гӀей гьабун чӀарав чи пакъир чи вуго. Жиндирго къадруялда гӀей гьабурав чи хӀакъирав чи вуго. Жиндирго гӀагарлъи-тухумалда гӀей гьабурав чи гӀодовегӀанав чи вуго. Жиндирго лъикӀал гӀамалазда божун чӀарав чи Аллагьасул цӀоб рахӀматалде хьул гьечӀев чи. Гьевги гӀодовегӀанав хъаркӀасав цо живго хутӀарав чи вугила. Аллагьасде гӀей гьабун чӀарав чи хӀакъикъаталда бечедав чи вуго. ГӀагарлъи букӀа, боцӀи-мал букӀа, жиндего букӀа, цогищинаб жоялде мугъчӀарав чи Аллагьас гъоде мугъчӀвайги гьавун теларищха? Гьанчи щияб хӀалалъулъ Аллагьасде мугъчӀвай бугев чи Аллагьас бокьараб бакӀалъа, бокьараб захӀмалъиялдаса къватӀиве вахъулила. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.